Takulandirani pano Malawi Twins. Nkhani imene ndabwera nayo pano nkhani yamakosana mukuona pa screen panopo. Azibambowa amangidwa ku Machinga. Mmene tikunena pano paniza kuti ali m'manja mwa apolisi ndithu. Enawo ndi a Haji Osman azaka 33 ndipo enawo ndi a Amoni Likambali azaka 24. Nzakuti azibambo awiri amenewa amangidwa kwambiri chifukwa choti apezekera ndi mifuti popanda chilolezo 1. Chachiwiri ndi chakuti amangidwa kamba kakuti amabweretsa chisokonezo chifukwa cha mifuti imene anali nayo. Nde chinachitika ndi chani kuti amangidwe? Okay. Azibambowa ndi zakuti onsewa ndi ku Machinga. Nde enawo mfuti wawo kuti anagula kwa munthu woti anachoka ku Joni. Okay. Not like kuti kalekale magezo omwe wabwera kuchoka ku Joniwa amene apita kale m'makwawo seti amene ali ku kampo no. Nde zapezeka zoti anagula mfuti kumeneko munthu achoka ku Joni basi anagula mfutiko jeni type ya mfutiyo ndi C1 Airsoft. Nde apezeka zoti agula mfuti uja sanafune kungosunga iyayi kuyiwala zoti mfuti ulibe chilolezo choti akhoza kupezeka nawo basitu kukamba osokoneza. Amati akangoledzeratu basi mmadziwa anthu ena akangoledzera mmodzi wonse umasowa mtendere. Nde iwo akaledzera sikuti ndi mudzi umene umasowa mtendere. Dali kadera ndithu chifukwa choti amapita pansika kukaopseza anthu ndi mfuti wawo. Nde msikawu dzina lake ndi Nsosa Trading Center uli ku Machinga. Apita pansika paja basi apezeka ndi medzi amene makhala trading center imakhala ndithu makhala yayikuluko ndi misika timene makhala tommitsete. Basitu akafika pamene paja akangoledzera kungomwa uwiri utatu wa nkhuni basitu akatero ayambapo ine ndi mfuti musayelekeze kundigwira ine ndikutani ndikuomberani chachenchani. Nde anthu ataona zoti izizi zikupitirira komanso tsiku lina akhoza kudzapezeka zoti munthu uyu wapezeka zoti wavula zadi munthu. Ndanapeza zoti kuitenga nkhanicho pita nayo ku polisi. Apolisi kubwera chafufuza ngati ali ndi zimakata zoyenera kuti azikhala ndi mifuti apeza zoti onsewa analibe. Nde plus chifukwa choti amaopseza nazo anthu basi anangoyenera kukatenga kukasunga moti pete kunena pano pali m'manja mwa apolisi. Ero ndi mmene zakhalira za azibambo awiri amenewa. Ndipo akuyembekezeka kuti akaonekera ku khote. Tonse timadziwa zoti munthu akakusunga umayenera kuonekera ku khote ndithu. Basitu mmene zakhalira ku Machinga kumeneko za azibambo awiri amenewa. Osewala panga subscribe kuti nkhani ngati zizikupezani kufikira nthawi imene ndikubwereseni nkhani ina mwakoma nonse.